Orang Minang memancing ikan. Ikan baranang di lautan. Sambil menunggu datangnya Ramadan, permohonan maaf kami sampaikan. Taman jam gadang di Bukit Tinggi, kalaulah rusak kita nan rugi. Barasihan hati sucikan diri, sambut Ramadan sabantalai. Salam tibu sambah babari, seiring datang bulan puasu. Rilajo maaf dipintakan. Kok manyai talampau gadang, kok mangarek talampau kapangka, kok marawi talampau alui, kok membagi indak samuratu. Talan tuang dek kanaya, tagi sia dek katurun, kok ado upek jo puji, kato nan talompe mului nan talonsong. Tadorong kato talonjak baso, tatikam hati dek ujong kato. Kaki nan salah talangkahkan,